Үүс-аас бэйэкэлээх Үрүҥ Айыы Тойон өһүллүбэт үрдүк ыйааҕынан өй-санаа сүдү күүһүн, кичэмэлээх кэрэни, өбүгэттэн бэриллэр сатабылы сырдык, сылаас сыдьаайдаах киһи барахсаҥҥа кэһиилээн ыытар дииллэр. Ыыс быдан тумарыктаах дьулурҕа айаннаах олохпутугар ол бэлэхтэри таба туһанан, норуот туһугар төрүт өйдөбүллэрин илдьэ сылдьар дьоннортон биирдэстэрэ, Алдан эбэ кытылыгар хамсыыр күөх суугуҥҥа сууламмыт, чээл күөҕүнэн симэммит Чэриктэй нэһилиэгэр 9 оҕолоох Гороховтар дьиэ кэргэҥҥэ төрдүс оҕонон күн сирин көрбүт, эбээтин аатынан сүрэхтэммит Елизавета Николаевна буолар. Квантовай наукаҕа тирэҕирэн, төрүт эмтээһин ньымаларга олоҕуран, йога философиятын дириҥник үөрэтэн, Елизавета Кириллина уйулҕата хамсаабыт, муор-туор санааҕалларбыт, буомуру, түүппэҕирии күлүгэ түспүт дьоҥҥо дьаҥы-дьаһаҕы дьалбарытар олуга сыыйа кэҥээн, күүстээх санаа көстүбэт дьайыытынан эчэйбит сүрү чөллөрүтэр суолу тобулбута. Ыарыыны барытын эмтиин да эбэтэр ханнык эрэ ыарыыга чопчу бэйэн олох бу ыарыыны мин чопчу кыайабын диэн. Оттон мин сөбө туох это көмөлөһөр ыарыыларым аһа туохтуун тириһиргир ыарыыларым миэнэ тирии ыарыыта ириҥилээх да буоллун аһа уонна буоллаҕына ньиэрбэ ыарыылар Ити тирии, баас, аһа, ньиэрбэ, ити барыта бэйэ-бэйэлэриттэн ситимнээхтэр. Бастаан оттон туругун көрөҕүн, настроениетын көрөҕүн, главное ол кини душевнай настроениетын, кини хайдаҕын, аһа, ону кытта кэпсэтэҥҥин билэҕин. Аһа, уонна ханнык состояние сылдьарын эмиэ көрөҕүн, илиитин, атаҕын, бааһын барытын көрөҕүн уонна кэпсэтэҕин. Кэпсэтиэм эмиэ бу биир ньыма, улахан ньыма. Аһаа, кинини кытта контакка киирэн үчүгэй бати кэпсэтэҕин, санааҕа бэйэҥ санааҕын тугу гыныахтааххын иһин киниэхэ этэҕин. Оннук гыныахпыт диэн. Аны киһиҥ холобура сөбүлэһэр, аһаа, оттон дьэ эмтиирбитин саҕалыыбыт. Мэнээх контактаспакка эрэ кинини үчүгэйдик билбэккэҕин эрэ эн хайдах да эмтээбэккин. Аан бастаан кинини туохтуохха наада, контакка киириэххэ наада. Кини бу ыарыытын биричиинэтин көрдүү сатыыгын дуу эбэтэр хайдах эмтиэххин сөбүн быһаара сатыыгын дуу? Биричиинэттин Онтон методикатын ат хайда эмтиирбинэ. Ханнык методиканы Да, да. Йога дуу, олох сахалыы дуу диэн итинник бартын быһаараҕын бэйэм. Ол кэнниттэн оттон үлэлиигин, сорохторго 5 күн наада буолар, сорохторго 3 күн наада буолар, сорохторго оттон 7 күн ситинник. Это 9 күн Инник. Онтон сынньатабын мин. Биир киһи сөп нэдиэлэҕэ. Күҥҥэ үс иҥкини көрөппүн сатамматтан? Ыарыыта тынатын булуон наада чоҕуна. Мин олох дьиннээхтик ис сүрэхпиттэн кыһаллан туран ол биир киһини хайаан да үтүөрдүөм диэн үлэлиибин онно ынырык сэниэн барар ээ. Уонна кинини кэлиэн иннинэ эн эмиэ дьарыктанаҕын. Мэнэ ханнын эрэ ойон турдун эрэ, остуолтан ойон турдун эрэ кинини эмтээбэккин. Мин холобура бэйэбин бэлэмнэнэбин, сөп. Бастакындан иккиһинэн буолла мин көрдөһөбүн. Аал буоппуттан көрдөһөбүн, айылҕабыттан көрдөһөбүн. Хайаан да оннук гынаҕын. Мэнээх оннук эмтэн киирэн барбаккын. Күһүҥҥү ыйдаҥалаах кырдалга Көпсүйдэ улуу дүҥүр, Ыараабыт этим-сииним Ылбаҕайдык илбиһирдэ. Маны эрэ кэтэспиттии Маанылаах уйулҕам уһугунна, Сүдү тыыннаах төрүттэр Сүрбүн үөһэ үтэйдилэр. Итир былыт быыһынан Илин диэки дайдым, Илиибиттэн сиэттилэр Икки көстүбэт куттар. Биһигинниинэн барыс, билиэҕин дьикти элбэҕи, саһарҕа тылахха тыгыыта, сандааран төннүөн дойдугар. Итинник тыллаах өстөөх итии салгынынан үллүйдүлэр, итиэннэ улуу куйаарга иһиирэ дьурулуу турдубут. Дистанционно даже били бэйэлэрин көрдөһөннөр эмиэ. Ньиэрбэ ыарыһахтарга эмиэ көмөлөһөбүт. Кинини олох туохтуу турар, олох тута сылдьыахтааххын, билэ сылдьыахтааххын. Кини ханнык состояние сылдьарын, ыраахтан сылдьаҥҥын. Сөп? Ханнык турукка сылдьарын кини билигин. Агрессивный состояние дуу, или хайтаҕын, уоскуйда дуу, Эбэтэр куруутун маннык эн кинини кытта эмтиир буоллаххына, эн кинини кытта биир ситимнэнэ Биир ситимҥэ бааргын, биир ситим. Ол иһин наһаа эрэйдээх буолар, наһаа ыарахан ол. Күҥҥэ ол иһин биирдэ эрэ сеанс биэрбэккин, үстэ аччыгы, олох аччыгы үстэ эрэ биэрэҕин, үстэ биэрэҕин, хайаан даҕаны. Оччоҕуна эрэ кини билинэр. Ол да холобура олох кыайан утуйбат иҥин дьоннорго көмөлөһөҕүн да? Утуйбат буолбуттарга көмөлөһөбүн аһа. Уонна кинилэр ол ньирбинэйдииллэр, холобура дьоннорун кырбыыллар иҥин. Оннук буолуон сөп. Ол онно аһа дьоннору көмөлө көрдөһөллөр уонна бэйэлэрэ кэтээн көрөллөр, уонна миэхэ эрийэллэр. Киһибит оннук үһүс күнүгэр дуу иҥинэ киһибит олох уоскуйда. Аа, оччоҕуна ол холобура дьэ ол кэргэнин да, кэргэнин этэн кэргэнин бэйэтэ да билбэт кэргэнэ дьон. Бэйэтэ билбэт. Инньэ диэн көрдөспүттэрэ. Хаартыскатын аҕалбыттара. Аһа, уонна инньэ диэн көрдөспүттэрэ. Оннук случай эмиэ баар. Уонна били хоту олох хоту Хоту улуустан эмиэ биир ийэ барахсан кэлэ сылдьан эмиэ көрдөспүтэ. Ону мин буоллаҕына наһаа күүскэ ыалдьар быһыылаах наһаа эрэ ньэмэн но мин үлэлиэм диэбитим. Наһаа үлэлиэҕим. Ону кинилэр хайаан да миэхэ биллэриэхтээхтэр. Күн аайы. Аһаа, кини хайдаҕый бүгүн? Хайдах буолла дьэ? Тупсан иһэр дуу, Аһаа, буо-буо. Аһаа. Да, да. Сорохтор наһааннарык улахан стресскэ киирэллэр, аһаа, онтон кыайан тахсыбаттар. Ол онно көмөлөһүөххэ. Дьэ, итиннэ олох сахалыы ханара өй-санаа барар дуу, ити хайдах Отон дьону көмөлөһөргүөн ким ньымата эйигин диэбэккэҕин, Тибет ньымата дуу, кытайдар геннэрэ дуу, кимнээх геннэрэ дуу диэбэккин, көмөлөһөргө бу киһиэхэ бу ньыма барыа диэтэххинэ ол ньыманы туттаҕын. Ханнык баҕарар. Ханнык баҕарар. Миэнэ үксэ үксэ сахалыы буолар. Сахалыы тыл, сахалыы дьайыы, былыргылыы. Уонна ити туох йога ньыматын туһанабын. Уонна бэйэм билиибин диагностиканы биолог буоламмын наһаа көмөлөһөр, киһи анатомиятын игин син билэбин, уонна үөрэтээччибин эбии хас уҥуохха хас тыырка баар ханнык ханан киирэрий ол ньиэрбэгин диэн атластар көрөҕүн. Уонна бұл эн оннук дүҥүргүн туттаҕын дуу, суохтан эмиэ көҥүл ылаҕын, көмөлөһөөччүлэргин эмиэ. Дүҥүрү хайаттарбыт эйиэхэ? Миэхэ оттон туох диэбин бу улахан баайга баран эрэбит биһи. Эдэрбэр ыалдьыһаттахпына эмиэ бу биһиги аҕаллыбыт, уурдубут бэйэниэнэ турар диэн. Ону көрдөрбүттэр наһаа улахан. Ой бэйэм саҕа дии дии санаабыт. Наһаа улахан бу маннык тугу көрдөрбүттэр. Таҥаспын эмиэ. Ону бэйэм дойдун диэкиттэн кэлбитэ дуу, атын сиртэн кэлбитэ дуу? Ордук хайдах эрэ хоту дойду киһини курдук этэ таҥаһым. Аны наһаа дьиктиргээбитим. Ол да баҕар түрүттэргэ хотулар бааллар буолуо. Оттон ити Чертейгэ кырдьаҕас дьоннор инньэ диир этилэр. Иһил хотуттан кэлбит дьоҥҥут. Ону уолла биһи кыраһыртахпына туох баар барыбыт диэн баар этэ, мас эрбэтэринин. Онно буола кини үрдүк баай этэ. Икки этээстээх, балтараа этээстээх, үрдүк баай дьиэ этэ. Кып-кыра начальный класс. Бырааттарбынан, балыстарбынан ол барыбыт үрдүгэр тахсаммыт хайаны көрөр этибит, токулааны. Наһаа үчүгэйдик көстөөччү хайаҕа. Маны хайа э хайа сурааһына үчүгэй баайдык көстөр буолар. Ону буолла дьоннор этэрдилэр: «Хайа бу оҕолор хааннара тардар быһыылаах». Ону мин наһаа дьиктиргиир этим. Билбэт буоллаҕым начальнигын. Хаан тардар эрэ, хайыыр эрэ. Ол хоту ханнык улуустан быһыылаах диэбиттэрэй? Билбэтим, просто эһи хотуттан кэлбиккит диэн кырдьаҕастар этээччилэр. 1736 сыллаахха дылы биһи Чэриктэйгэ баар эбиппит. Архивка. Оччону ол иннинээҕи өбүгэлэргэ Ол араас-хата. Аха, 1736 сылга дылы биһи Чэриктэйгэ баар эбиппит. Докуменынан. Оттон буоллаҕына. Ол аны икки поколениены көрбүтүм буоллар баҕар баҕарбаһа туох эрэ киириэм этэ. Ну отуйбут буолла документ докумеммыт олох суох умайан иҥин хаалбыт таҥара дьиэлэрэ докуменнара ол иһин баллара тохтоон хаалбыт. Ыҥырылларбыта төннүөххэ эрэ холобура чэн йоганан диэтий. Дьэ ол йоганан диэн уота хайдах холобура киһи тугу холобур уонна чопчу тугу эмтииргэ йоганы туттаҕыный? Йога ньыматыгар киһитин сиэнин босхо ыытыныы. Оҕолорго кружок ыыталлыбытым, ол иһин билэбин. Танда школатыгар Танда школатыгар Онно буоллаҕына хас эбитэ буоллар 85, син 87 эбитэ буолуо. Аһа. Ол оҕолорго холобура мин сыалай кылааһы ылбытым, ону уончалар биһэттиэлэр аҕыйах баайы этилэр. Онно буоллаҕына оҕо эйгэтэ диэҥҥэ оҕо эйгэтэ диэҥҥэ кружок аһаммын расписание туруоран үчүгэй баҕайытык үөрэппиппит, үөрэппиппит. Ол үөрэппиппитигэр буоллаҕына йоганы мин үөрэттим. Олох кимиэхэ да кэпсээмэн, миэхэ йоганы үөрэтиэм диэн ээ. Үүнээйи туһунан кэпсэтэбит диэн аны оҕолорбун инньэ диэтим ээ. Оҕолорбун тааска хаамтара үөрэттим, оҕолор мала в восторге, биһи да сатыыр эбиппит диэтилэр, уолаттар, кыргыттар бары. Уонна серьезно сыһаннааллар олох ылыналлар да ылыналлар. Тоһоҕо турдубут. Бэлэм тоһоҕо баар, ону тоһоҕо буолбатах дьиэ. Тоҕо тоҕо? Ол дьиҥнээх тоҕо. Простой тоҕо. Строительство туттар тоҕо. Уонна наһаа элбэх маннык бутылканы летан биитэ стекло оҥордубут дии. Ону оҕолорум даасы маннык үрдүктэн ыстана-ыстаналар үчүгэйбэтин күлүллэр этэ. Уонна былыр онно сытан эрэн үрдүлэригэр киһини таһаараллар. Кэнники онно тааска ыһытан эрэннэ дүлүҥү хайытар этибит оҕо үрдүгэр. Уонна мин оҕолорум бастакы Дети Азии культурнай тугар кыттыбыттара. Кинилэр манна кэлэн ити цирковой представление лауреаттыыллар, улууска эмиэ бастыыллар, итинник. Барытын бэйэн бастаан көрдөрөҕүн. Оннук гынын дии дии олорбоккун буолар. Аан бастаан бардым бэйэм хааман, тоһоҕо туран, хайдан настройкаланан баран да, уонна батаска хааман, барытын бэйэм оҥорон бастаан. Үөрэтэрбэр чаас чааһынан үөрэтэр буоллаҕым. Тааска тураан эйиэнэ хайдах эйиэхэ кэлбит? Вот мин дэлби ыалдьан хатары сыттахтары маннык журналы аахпытым. Ону буоллаҕына сурунаалы аахпыппар буола биир этии үчүгэй баҕайы туора ис хоһооно дириҥ баҕайы хоһоонноох киһи кыаҕын туһунан этии баар этэ. Баара уо биир этии. Ону санааттым, өр баҕайы сырыттым, санааттым, онтон уолбар буолла этэбин: «Ыллыр, миэхэ баһаалыста бытыылката алдьатан баран маннык коробкаҕа кутан киллэр эрэ» диэтим. Уолум түргэн баҕайытык алдьатан киллэрдэ. Уонна буолланным сразу онно турдум. Наһаа уу дьэ ону наһаа киһи энергията онно сүүрэрин дьэ дьиҥнээхтик сүүрэрин киһи онно чувствуйдуур. Аан бастаан турарга. Ас прямо маннык эт долгунуттан этин ыалдьар курдук буолар. Сүүрэрин билэҕин олох маннык. Уу онтон кэнники дьэ этин сиини дьэ босхо баран просто үчүгэй баҕайы буолаҕын. Ону атаххын иҥэрбэккин. Оо, ол кэнниттэн аны үчүгэй баай буолан хааллым, ыырым барыта баран хаалла. Аны мин чаастатык оннук гынабын, гыммытым. Аһа. Онтон буоллаҕына чэ, кыра-кыратык бэйэм дьиэбэр оҥорон, аһа, ол аайы олох тупсан иһэбин, доруобуйам аһа, үчүгэй баай буолан иһэбин. Аһа, оттон бу маны оҕо доруобуйатын тупсарарга туһаныахха сөп эбит диэтим ээ, элбэх литератураны аахтым, Кондаков тугар кэлэн сырыттым. Онно өссө дьону эмтии сылдьаммын кэлбитим Кондуковка. Аһа. Онно ол Кондуковка 5 сылы быһа сылдьыбытым. Владимир Алексеевичка. Наһаа үчүгэй киһи кыахтаах кырдьык, дьиҥнээхтик кыахтаах киһитэ барда. Сылдьыбытым. Уонна үөрэнэ 5 сылы быһа. Оттон малы мин дьиҥнээхтик сөпкө үлэлиир эбиппин диэн бэйэбэр олох эрэл кэлбитэ. Йога диэн интэриэһинэй баайынан ол йога ньымаларын туттаҕын да, холобур туох ньыматын туттаҕыный, эрчиллиилэрин туттаҕын дуо? Отон эттэрин-сииннэрин босхо кытарга тыыныы көмөтүнэн. Тыыныы көмөтүнэн даже киһини утутан да кэбиһиэххэ. Эбэтэр уһуннарыахха да хайдах баҕар. Итиллэхэ улахан дьиҥинэн тыыныыны хатыырбыт эбитэ буоллар үгүс ыарыыттан босхолоно этибит. Иннинэ хайаан да дьоннор эттэрин-сииннэрин босхо ыыталларын ну ситиһэ сатыыбын. Ол кэнниттэн контакка киирэбин. Аха, үчүгэй кэпсэтэбит, бэйэбин диэки чугаһатабын, онтон дьиэ диагнозтаан бараммын энергетика көмөтүнэн эбэтэр электромагнитнай поле көмөтүнэн маннык илиибинэн охсобунан үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Аха, кини электромагнитнай полета улаханын, эбэтэр хайдах бу хайынан чарааһаан сылдьарын игин холлор илииминэн көрөбүн, диагностыыбын уонна харахпынан эмиэ көрөбүн мин кинини. Ол аата аура диэн өйдөбүл да? Это норуокка инньэ дииллэр аура дииллэр, биополе дииллэр норуокка аһа. Дьиҥинэн ол электромагнитное поле. Тыынар тыыннаахха барытыгар оннук баар. Хараххар көстөр дуу, эбэтэр маннык хадыр бэйэн маннык бэйэн эккэр-сииҥҥэр биллэр дуу, хайдах анаана ол ата? Мин харахпынан көрөммүн холобура маннык бастаан көрөбүн. Уонна харахпын быһа симэн туран, мин илиибинэн маннык кини энергетикатын тутан хабан көрөбүн. Илиибинэн имириэн көрөбүн. Онно ыалдьар сиригэр кини биллэр. Аһаа, атын долгун кэлэр. Даже хараххынан маннык көрдөххүнэ эмиэ олох холобура бар маннык туох да органнарын барамайдара эмиэ көстөн кэлэллэр. Аһа, мин он уксаны хастаҕына ньыманан диагностыырбын сөбүлүүбүн. Оччону холобур ол органа хайдах маннык итиини биэрэр дуу эбэтэр хайдах уларыйан көстөр хайдах ийэн хараххар уларыйар Көстүүтэ этэбин кини көстүүтүгэр холобура кини ыалдьар туга буоллаҕына барамай маны уруһуйданан кэлэр хайа органы ыалдьара. Сөп, просто хараххынан оннук гынаҕын, эбэтэр илиигинэн гыннаххына долгуна эмиэ олох атын буолар. Ол иһин бэйэн бэйэҕин хаста даҕаны бирибиэркэлэнэҕин. Киһи киһини кытта үлэлиир буоллаҕын дии. Ол иһин холобура хайаан даҕаны хаста ньыманы туттаҕын. Биир ньыманан гыммаккын. Гипноз диэн эттин дии. Гипноһу иннэ хайдах туттан ити ньыманы хайдах туттаҕын? Ити мигин гипноһу буоллаҕына улаханнык ыалдьар дьоннорго туттабын. Кинилэри эттэрин-сииннэрин босхойутан внушение оҥоробун. Эбэтэр кыратык эмтиэм иннинэ нухарытабын. Ол кэнниттэн биирдэ эмтиэхпин сөп. Киһи этэ-сиинэ босхо барбытын кэннэ, кыратык нухарыйа түспүтүн кэннэ. Тириини баайбычча тоһоро дьоно былана маннык эмчиттэр отон иһиттэххэ, кинилэр буланы бастаан ыраастыыллар диэн этэллэр дии. Онтон эһиини булана йога ньыматынан эти-сиини босхойутабын диэтин да? Ото дэһэ. Ыраастыыгын дуо? Суох минан бастаан кини ыарыытын сразу ырастабаппын. Аһаан бастаан маннык холобура ыаллар сиринэн тиийбиин. Аһа, эмтээн бу киһини хас да күн эмтээн бараммын, ол кэнниттэн дьэ үчүгэй баайытык ыраастаан, урукку чөлүгэр үчүгэй баайытык түһэрэн, уоскутан ыытабын. Бүттэҕинэ биирдэ ыраастыыбын. Сразу ырастабаппын. Ол уйулҕатын ыраастыыбын. Тугун ыраастыыбын уолата? Тиэтэҕит туоха биополета, индииртэ, ол ону бэрэдэхтээн биэрэҕин. Били үлэлиир кэмҥэр эн эмиэ син биир киниэни хамсатаҕын буоллаа дии. Аһа, хамсатаҕын, массажтыын хайыыгын да, араас ньыманы барытын туттаҕын. Ол кэнниттэн барытын бу киһин электромагнитнай полетын чөлүгэр түһэрэн, оччо киһин бэйэтэ эмиэ уоскуйар да. Аһа, оччоҕуна хайаан да бүтэһигэр биирдэ ыраастык. Барытын мин оҥордум, үчүгэй баайытык эмтээтим, киһим туохтан уопсайынан үчүгэй буоллум миигин диир эһэ бэйэтэ настырыанньаланар. Уонна бэйэн син биир диагностыыгын. Мин кини билигин кэлэригэр хайдах этэй, билигин хайдаҕый? Хайаан да оннук тэннэн көрөммүн. Дьону эмтиир эбит, эмтиир кыахтаах эбиппин диэн эн олох тирэхтээхтик бигэ хаһааҥҥыттан инник эрэл кэлбитэ эйиэхэ? Уолум улаханнык ыалдьар этэ. Ыалдьыбыта эһэ. Ону мин буоллаҕына ыраах сытан эрэммин чувствуйдуур буолбутум. Уолум пристуба киирээри гыммыт. Онтон тураммын дьэ уолбар ыраахтан туран эрэммин дьэ маннык имэрийэбин. Кини долгуну тутаммын маннык имэрийэбин. Оччоҕо уолум була уолбун имэрийбэппин ыраахтан туран маннык имэрийэбин эһэ оччоҕуна уолум воскуйан утуйан хаалар. От олох энергиянан үлэлиир. Уонна атын ньыманы эмиэ син бит бу туохтар киһи уоргана эйиттэн көмө көрдүүр буоллаан сирэйгэ хараххаар тыҥырахтаргаар игин уларыйыы барар. Бэйэҕэ. Дерматоглиф методикатын эмиэ туттабын. Эккэ сиҥҥэр холобура бу туора уларыйыы барбыт буоллаан сүрэҕин иин ыалдьар буоллаҕына бу бу кэккээн ылгын чыгыйан барахсан быһыыта уларыйар. Токуруйар, сиҥниир токуруйар да, оччоҕуна бу киһи сүрэҕэ сылаабайдыыр эбит диэн билэҕин. Эбэтэр буоллаҕына маннык тыҥырахтаргар араас бээтинэлэр, дьөлө хаспыт курдук оҥхойдор иҥин баар буолаллар. Ол барыта ыарыы туһунан кэпсиир. Сирэйгэр буоллаҕына сирэйдэригэр иҥин эмиэ уларыйыы барар. Ол эмиэ барыта ыарыыны кэпсиир. Ол иһин дьону внимательно бастаан үөрэтэҕин, ол кэннэ өссө дьааҥынастыгын, ол кэнниттэн биирдэ эмтиигин. Ити эмтээһин этаба элбэх. Анаан ол сразу эмтээн киирэн барбакка. Эһиги бу медицина аккаастаабыт дьоннорун эмтээн үтүөрбүт үтүөрдүбүт диэн ити ханнык ыарыыттан уонна хайдах этэ? Тандал үлэ дьаммын биир оҕолоох далбар хотун бааһыран ахан кэлбит этэ. Куораттан кэлбит этэ. Уонна буоллаҕына мин дьэ бу эн куораттан кэлэргэ кэтэстим, бу маннык буолан хааллым диэн көрдөрдө. Онно барахсаным сыһа баһас бөҕө буолбут этэ. Ириҥэлээх ханан эрэ ытырар ытырбыт этилэрэ. Баас бөҕөлөөх оттон дьэ ахсын кэлээр диэтим аһаа. Дьиэҕэ Дьиэбэр аһаа. Ахсын кэлээр, мин эйигин көрүөм диэтим. Аһаа, көрүөхпүт диэтим. Онтон киһибин буоллара үс күн диагноз үс күн дьайдым, эмтээтим. Аһа бэйэм сатыырбынан. Киһим кэннэ кыдьык кыдьык-ходьук олох бааһым үөрүйэн сүтэн барбыт, барда. Ону мин булатым биэстии эбэтэр сэттэлии күн эмтээччибин. Ол иһин балам биэс сеанс ылан баран уже ыпраас киһи махтанан баран барбыта. Оннук. Холобура буола ол эмтиирбэр буола мин таҥаһын, сабын аҕалтарабын, бэйэм ону ыраастыыбын, күн ахсын. Уонна буоллаҕына энергетиканан аны тыл этэҕин. Син биир сахалыы ньыманы иһин би туттабын. Алгыс тыл да? Бэйэм этэр тыллардаахпын. Күлүүс тыллардаахпын аны этэбин, көмөлөһүн диэн ээ. Уонна балаһассыҥҥытын эмиэ аҕалар. Атын постельный бельёну. Оччоҕуна буоллаҕына это күн ахсын оннук саҥалыы таҥаһа аҕалан постельный бельё уонна рубашка ночной носочка тэҥэ. Оннук. Уонна ити кыра оҕолорго эмиэ оннук гынабын. Таҥаһын сабын хаанна ылабын, ыраастыыбын уонна ол күн ахсын оннук саҥалыы мин дьайбыт таҥастарбын кини кэтэр. Оннук. Онон холобур оннук көмөлө көмөлөһүөххэ сөп дьоннорго. Улаханнык ыалдьыбыт дьоннорго. Биир туохха долгуҥҥа сылдьыахтаахпыт. Кини миэхэ эрэнэн кэллэҕэ дии. Мин буола кырдьык, кырдьык олох ис-испиттэн көмөлөһүөхпүн баҕарбытым. Түргэн баайдык үтүөрэн хаалбыт. Икки өттүттэн бэйэ-бэйэҕитигэр эрэл уонна итэҕэл баар Эбиһэ. Түргэнник. Хайаан итэҕэл баар буолуохтаах. Ол кэнниттэн эмиэ биир кыра уолчаан барыта кутургуйа буолбут этэ. Этэ сүүнэ барыта да. Аһана маамата аҕалбыта үөрэнээччим миэнэ. Ону булана дьайбаккабын эрэ мин бэйэм эмп оҥороммун эмтээбитим. Киһим сотору буолаат кырдьык үтүөрэн хаалбыт. Аа, ити эмп оҥоробун диэн. Эн эмп оҥороҕун да уонна туохта ити били хайдах эрэ кыыл куртаҕыттан, көтөр куртаҕыттан эмп оҥоробун уонна диэн диэбиккин ити наһаа сэргии иһиттим. Ити туохтан оҥороҕун уонна туоххан баар эмтэри? Чэ, синим минна те выступайдыыбын НВК-ҕа, радиоҕа, телевизорга, араас передачаларга эйгэҕэ эҥин. Ону буоллаҕына наар отону эрэ эмтиир курдук саныыллар. Аһаа. Мин буоллаҕына дьиҥинэн бэйэм илиибинэн тутан-хабан, көрөн-истэн эмтиирбин сөбүлүүбүн. Маны, конечно, оту-маһы эмиэ туттабын буоллаа дии. Маас оҥоруохпун сөп, отвар оҥоробун. Бу киһиэхэ бу от сөп түбэһэр диэммин иккилии састааптаах оту оҥоруохпун сөп үстүү. Но мин онтон элбэх оту буккуйбаппын. Элбэх оту уонна наһаа элбэх оту иһин иһимэн диэн мин дьоннорбор эмиэ инньэ диэн этэбин. Наһаа син биир эмтээх буоллахтар бары. Химическэй эмтээхтэр, дьайыылаахтар, онтукайдара хайдах маннык элбэх баайы оттор маннык сөп түбэһэллэрин ким үөрэтий? Бэт сэрэнэн киһи диэн намчы, кэбирэх, ол иһин буоллаҕына иккилии, биирдии, эбэтэр саамай элбээтэ үстүү гыныаххын сөп. Уонна кини ыарыытын көрөн бараҥҥын бэйэтигэр тус бэйэтигэр, оттон ыһыктаххына индивидуальнай да, маас да. оҥороҕун диэн. Аха, маас эбэтэр от оҥоробун. Эһи оҥорон маскыт төһө уһуннук барыан сөбүй? Отон бэйэн холобур спиртовойдуур игин баллахына иһин уһуннук барар. Сөп. Онтон чыыста бээтигэр оҥорор буоллаххына, сибиэһэй сыаҕа иҥин оҥорор буоллаххына, антыын аҕыйах уон күн булан иҥин сөп. Ону да холодильникка уура сылдьаххына. Уон күнүнэн туга свойствота бүтэр Туох свойствота буолла. Бэйэтэ били сыттанар буолаат. Тыынар тыыннаах кэннинэн холоор мин оҥоробун. Кырдьаҕас сытынан, буккуйаммын онно оту эбэммин, хайааммын, тугун да ити уутун хаарын эбэммин оҥоробун. Основа оҥостобун. Вот ити оҥорорун эн хантан эр кинигэттэн ылан оҥорбутун да эбэтэр бэйэн билэҥҥин ду бэйэн маннык буолуохтаах Оттон технологията уопсай баар аһа, маас оҥоруу технологията кинигэлэргэ бааллар аһа. Онон эн ону мин былаана, ону дэлби ааҕаҕын, конечно, мэнэ ньүдьү балай булбат былаан аһа оҥороҕун. Онтон кэнники түргэнник оҥоһуллар ньыманы талаҕын. Уонна буоллаҕына тиийимтиэ соҕуһун. Бу түргэн соҕустан оҥоһуллан тиийэн бу киһимтэн охсунна. Уонна дезинфекцияны итиин барытын тутуһаҕын. Ону кирдээхтиин тутун бааһа бэркээн тахсыа дии. Иэдээн буолуо дии. Ол иһин наһаа ответственнай. Ити маакааммытын ороот иһин. Та иһин ыраатта. Хас да буоллаҕа. Билигин маас оҥорор киһи наһаа элбээбит. Дьэ, холобур, мин билэрбинэн Намҥа баар, уонна бу манна Кировшаткин Константин Константинович диэн баар. Эн олор кытта сибээстэһэҕин дуо? Истэбин. Аһатан Кривошапкин Константин Константинович мин үөрэнээччим. Оскуолаҕа үөрэппитим Тандаҕа. Аха. Уонна буола кини пришкольный участокка үлэлиир этибит биһи. Кини миэхэ үлэлии тотуо пришкольныйга үлэлиир этэ уонна хас да оҕо. Наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Онно араас уопуттары туруоран. Биһи буола пришкольный участокпытыгар хас биирдии оҕо маннык хортуоска грядатын үллэстэллэр. Аны кинилэр оннук уопсай аҕалан хортуоска баһанатыгар симфоническай музыканы турарабын грядкаларын икки ардыларынан хаамаллар. Ол мэнэ хаампаттар. Кинилэр хортуоскаларын таптыы-таптыылар. Үтүө тыллары этэ-этэ, үчүгэй кэрэ тыллары саҥараллар. Биһи саас биһинни грамм, биһинни алтуонны граммда хортускар бырахтахпыт дии. Бу буоллаҕына күһүн олохтуох тыырыта суох. Фитофторуос туохтаһу ып-ыраас. Урожай бөҕөнү ылбыппыт. Холобур, китайскай оҕурсуну, сэбиэскэй оҕурсуну кытта опыление оҥорон, гибрид оҥорон ылбыппыт. Ону булан туох гибридпит буоллаҕына наһаа улахан маннык уп-уһун, 45 сантиметр, сантиметрдаах оҕурсулар тахсыбыттара. Сэбиэскэй оҕурсу бу кэккээн буолбат диэнинэ, уонна сочный. Ото китайскай сип-синньигэс уонна син уһун, но не, но не 40-50 да, ага, хас диэххэ сөбүй, хүрбэ-хүрбэ биэс буолуон сөп. Ага, ботаника уруогар оҕолор буолла маннык уопут оҥороллор. Биирдии маннык хорууда оҥотторбуттара төрөппүттэригэр аһа уонна онно маннык сибэкки олортубут. Ол сибэккилэргэ туспа олордоннор буоллаҕына иһиккэ олордон бараннар биир-биир биирэ буола опытнай, иккиһэ буола наар мөҕөллөр, биирин буоллаҕына наһаа таптыыллар. Оннук опыт оҥорон баран көрөн бараннар оҕолор бэйэлэрэ хомойбуттара дии. Мөҕүллүбүт сибэкки эрэйдээх, уу дьэ кырдьыктаан кыччаан, Иҥэҕэс баҕайы, били наар таптаабыт үчүгэй тылы истибит сибэкки олох дьэдьэргээн сибэкки гын бөҕө буолар. Ити квантовай наука. Квантовай диэни баһаалса атыннык сахалыы туох дьиҥ өйдүөххэ өй? Олох дьиннээхтик иһиттэн үөрэтии, дириҥник үөрэтии. Мин итинник дьаһан саныыбын. Биһи дьоннорбут былыргыттан билэллэр эбит. Кэтээн көрдөххө, билигин сааһырын олорон толкуйдаатахха, урут хайдах гынар этилэрий, дьоннорум туох диир этилэрий, эбэтэр ол кырдьаҕас туох диэбитэй дии санааҥҥын, хайа кырдьык даҕаны диэн дьэ толкуйдуугун. Былыргы сахалар, уруок олорон ааспыт сахалар наһаа да муударай, барытын тыыннаах оҥорон көрүү, барытын уонна оннук үөрэтии. Лабыктанан илдьирбиин, отвар оҥорон да ууга суурайан, онон да кыратык атыны чаага иҥин буккуйабын, эбэтэр туох буккуйааччым туос уутун. Аха. Дьэ, син элбэх састаап. Ити куртахха үөскэ иҥин курдукта былыргы бөргө курдукта. Арааһынайдан ол аайы барыта атын от Атын эми оҥороҕун, барыта бииринэн эмтээбэппин буоллаачы. Ити кыыл тугу диэбитин дии, мин мас көтөрүнэн уол уруккуттан эһээ мас көтөр мас көтөрүн кутуйатынан кутуйатын сарыытынан порошок оҥорон баран куртах бастаах дьоннорго оҕустар бастаах дьоннорго иһэттэххэ дьахай түргэнник дьайар. Наһаа, наһаа дьайар уонна дьоннор элбэххэ итэҕэйэллэр ону. Кыыл гиэниттэн оҥоһулунна дии. Билэр көтөрдөрө өссө. Өссө буоллаҕына, саамай үчүгэйэ буоллаҕына биһи маннык Куолайдаах дии мас көтөрүгэр манан. Ол кол зоб диэн ааттана. Ол зобумна быраҕан кэбиһэллэр дии. Ону буолан мин ылабын, ылан баран дэлби үрэҕин, маннык эһэ ручканы стержень ылан бар үрэн бар маннык шарик курдук үллэн тахсар да. Чоно иһигэр баар ото оннук сылдьар. Уонна ылан ыйаан кэбиһэбин. Онтуйам буолла хатар. Аһа, хаттаҕына буолла кини саамай үчүгэй, саамай минньигэс эҥэмтэлээх оттору сиир. Мас көтөрө, холобура, аһыыр. Аһа, холобура буоллана олох үчүгэй, үөн-көйүүр сиэбиттээх, эҥэмтэлээх, битэмииннээх баайыларын да талан сиир. Хороҕор от сугун буолар, сороҕор кытыан ото буолар да, аһа, сороҕор буоллаҕына просто туох диэн хвоя буолуон сөп, иһа ити мастар гэннэрэ хвойные диэн мастар гэннэрэ. Уон эбэтэр буолла сороҕор ити барыта отон иһин да буолан хаалыан сөп. Мутукча буолар сороҕор, сороҕор харыйа лабаат, харыйаны сииллэрин дьэ мин интэриэһиргиибин. Ол онно ылаҥҥын, ол онно баар куолайгар баар отун отун э ол ол тугун Онно онно бэйэтэ хатан хаалар. Маннык гына брэм сырылаан олорор. Ону аргаайдыга дьатаҥҥын, ону суруйаммыт дьэ туохха иһэр иһэбит, ону туттабыт. Эмиэ наһаа үчүгэй манна элбэх хой буолар оттор онно. Куртаҕын дьиктиргиибин эһэ, куолайын туйзуобун. Буолнай буолар. Аны холобура олох бараҕымыахха наада, дьоннор ону туһаныахтарын наада. Маннык холобура суолга дьону эмтиир, дьоҥҥо көмөлөһөр буолуохтарын тула анан оттон туох диэххэ сөбүй уһуйуллуу курдук дуу бараннар ыалдьаллар иҥин эйиэхэ түгэн буолбута дуу? Это мин аһага дьаһаллыбытым ээ. Хайаан да оннук ыалдьаллар? Это билбэтим, ата мин бэйэм наһаа ыалдьар игин этим олох. Аһаа. Бэйэм даҕаны дьиктиргиир дьиктиргиибин. Тоҕо мин наар ыалдьабын диэммин дьиктиргиир этим аһаа. Уонна араас түүллэри көрүөҕүн да. Кэнники маамам инньэ диир этэ. Биһиэхэҕэ төрүттэрбитигэр киэммитигэр баар диэн. Ону мин барахсан мин барахсан ол дьиэбэр наһаа олорботох да курдук наар иттимнаатынан кэллим эрэ от үлэтигэр бараҕын уруккуга оннук буоллаа дии сууннун эрэ күһүн сууннун тарааннын эрэ үөрэнэ баран хаалан оттон устуйанныы бараҕын итинник ол иһин олох дьоннорбун кытта маннык атах тэпсэн тэбис тэҥҥэ кэпсэппэтэхпиттэн мин наһаа хомойобун Саамай хомолто. Саамай хомолто буолар. Уонна буоллаҕына мин ити теллабыктаны тириэһиргээбитим диэн олох кыра сылдьан аҕам туох диир этэ биир эдьиийбит маннык моонньугар бааһырбыта. Ол бааһырбытыгар буоллаҕына манна иригэ кэлэр этэ. Ону буоллар чэ мин оҕобор сир кулгааҕым буллахпына оҕобун олох Тэҥкилийэм диир этэ Аны сир кулгааҕа диэн биир ыла санаабыт киһи кулгааҕын курдук маннык сир кулгааҕын көрүөм дии саныыр этим. Онон биирдэ буоллаҕына ардахтаах күҥҥэ арай дьэ маннык салабыратан аҕалла эһэ. Көрдөхпүнэ күп-күөх. Кулгаахха майгыннаабат. Күп-күөх уонна сып-сымнаҕас хайдары дырыһаҥка майгынныыр. Туора коричневый бээтинэлээҕин. Ону түгэҕэ буолла муус маҥан. Аны сир кылгаат иччи кыра буолар диэн. Аны мин онно кырабын, олох оскуолаҕа киирэн биэстээх алталаах ар буолуом. Элбэхтэ алталаахпын. Олох үөрэн үөрэн олох үөрэнэ иликпин онно. Ону дьиктиргээбитим. Ол иһин олох хаалан хаалбыт. Онтуйам буолла төрүт да лабыкта эбит кэники. Ол иһин мин дипломнай үлэбэр лабыкка лабыкта туһана суруйбутум дии. Лабыкта састааба наһаа элбэх. Кини даже обезболивающай, ыарыыны мүлүрдэр, аһа, аны туран искэни тардар уонна кини антибиотик. Олох үчүгэй антибиотик. Тымныйбытын аһарар. Аһа. Уонна атын даҕаны витаминнэрдээх, В витамин арааһа барыта баар онно. Аһа. Араас витаминнэр уонна э, туохтар Д, Е витамина даже бааллар. Лабыкталар алдьархай чувствительнайдар. Аха, кини салгыҥҥа холобура кини сиэрэ, оксид серыйын баар буоллаҕына чобусанан кирдээх буоллаҕына сразу хатан өлөн баран хаалаллар. Ол иһин буоллаҕына биһиги э, туохтан тыаттан ыраах сиртэн хомуйабыт. Маска үүнэр лабыкталары хомуйабыт, особенно буоллаҕына ити таба сиир муохтара. Муохтара буолла ити даже дакаастаан тураллар биһиги да учуонайдарбыт новосибирскайдар даҕаны кинилэр наһаа радиоактивнай веществоны хомуйаллар эбит. Ону мин интириэһиргибинэ билигин буоллаҕына биһи таба табабы таба этин диетическэй диэн ааттыыбыт дии. Кини буолла ол онон аһыыр дии кладонияны сиргэ үүнэр лабыктаны. Аха нуормата кэнники бу сини үрдээбит. Ону сэрэниэх наада. Ол иһин биһи ити мас кэннигэр эверниаҕын оччоһуох. Кружогум оҕолоругар эмиэ ана кинилэр конференция выступайдаатылар. Лабыктанан уонна били атаҕы ниччэтин атахха туттары нигинчэтиннэ дьиҥинэн ол олох туһалаах. Уонна уллуҥах истиэлкэ оҥорбуттар дьэ. Ол истиэлкэҕэ маннык лабыктаны угаллар, уонна ниччэтэллэр уонна кэтэн баран утуйаҕын наскыннан кэтэн баран наскыны кытта тэҥҥэ. Онно кырдьык уол активный вот Мустафа активный уоллуҥаҕын активный точката буолнай буоллааччы. Уол онтуойун активизациялыыр. Ти кинилэр адьаха толкуйдаахтар аха. Уонна то направляйдаан биэрэҕин, харахтары уоттана түһэрэ. Уонна кэмпиэт оҥорбуттар саахар манна петушок оҕоги сиир ити саахарынан. Ол баллаана эверниела лабыкталаах. Лабыкталаах этэ. Аха, аха. Тымныйыттан, тиис ырытыттан, ангинаттан. Ковид кэнниттэн тут ханныктары туттуохха сөбүй лабыктаны холобура раствора ууга боросторгутан баран эмиэ иһиэххэ сөп. Маска үүнэр лабыктаны, эвернияны оччоҕуна балыгырытын мөлүртэр. Сөп. Аны ону таһынан кыргыттарым маннык толкуйдаабыттар ол кружом оҕолоро. Аһа, маннык туох диэн лабыктаны атахха маннык кэтэн утуйар гына маннык туох оҥорбуттара. Матарантаас курдук лабыктаны симэн баран да таҥас маннык бэйэлэрэ маннык кармашкалаахтар онно ол лабыкталары симэллэр уонна сылаас ууннан маннык туохтуула опрыскай ниччэтэбит сылаас ууннан ниччэтэбит уонна була тобукка баанан баран ити туох кухня туох баар бабат кухня туттар оберточный целлофан пищевой целлофан ол онон эрийэбит уонна өссө сымнаҕас ичигэс гына шарфигынан баайан биэбит. Чоо кини на ночь отдыхтан дьэ ырытын мүлүрүтэр, аха, уонна искэнин тардар. Ити булаана урук булаан ити бороҕон оҕонньор барахсан Турантаев аха Гурий кини ол эмтииригэр дьонно сүөхтэрин иҥин эмтииригэр массажтыырга аан бастаан лабыктанна маннык тутар этэ. Аһа. Мин киниэхэ хаста да сылдьыбыт киһибин көрө-истэ. Аһа. Ол кэнниттэн биирдэ эмтээччи. Имэрийэр-томоруйар. Кыахтаах оҕонньор Өссө кими эмит маннык айылҕалаах иһин кытта алтыспытын дуо? Отон Чэриктэйгэ Биэрэм эмээхин баар этэ. Аһа. Ону кытта холобура мин наһаа үчүгэйдик кэпсэтэх кэпсэппэтэхпиттэн эмиэ хомойобун. Бу кэнники эмтиир буолан бараммын. Кини баар кэмигэр эн төһө хастаах Мин онно оскуоланы хаҥа бүтэрбитим. Онно кини баарт. Ону киһи биһи куттанабыт, чугаһаабаппыт, аһаа, толлобут былаадь иэдээн кэбис. Арай биирдэ кулуупка, эргэ кулууппутун үҥкүүлүү ыртыбыт. Аны Биэрэ эмээхин күһүн этэ кэллэ уонна оҕолорум барахсаттар Күлээн-күлээн, уйан-тибэн биэрин бүгүҥҥүлээхтэр диэтэ. Аһаа инньэ диэтэ бүгүҥҥү эрэ бүгүҥҥүлээхтэр диэтэ. Аны биһи аахайбатыбыт ээ. Тахсан барда уонна Сарсыҥҥытын мин убайым улахан убайым ууга түһэн өлбүтэ дии уонна онно үс киһи түһэн өлбүт. Үс киһи үс эдэр оҕолор өлбүт. Мин убайым Бурнашовтар уоллара Яша уонна биир саастаах Киприянник. Ону билбит, көрбүт. Ити оҕолору быһаараллар эбиттэр да? Оттон убайым барахсан эһэ телогрейкалаах курумалаах диэн эһэ оҕолору уолбун төбөтөрө көстөр туохха оҥочоҕо туохтуур сатаабыт тутуһуннара сатаабыт Барахтаатаҕыт. Орохтор ол киһи ыҥыра баран бараннар буруукку түбэһэннэр Яша барахсан барбыт. Сорохтор кырдьаҕас дьоннор сразу ууга түһээт да тиэрэ түһэн хаалбыт, тиэрэ түһэн барыһыппыттар, олор быһаммыттара. Кинилэр буолан оҕону оҕолору Аһаа. Вот кинилэр дьону быыһыыр дьон ол былдьаннахтар. Кини биллэҕэ дии ол Биэрэ. Ээ, Биэрэ барахсан ол билэн инньэ диир буоллааччы. Ата ити киинэлэргэ да көрдөххө, биллэххэ даҕаны инник кыайан көмүспэттэр эбит дии. Дьылҕа хаан Оттон диэн оннук да? быһылаах аа. Дьылҕа хаан диэн. Оннук быһылаах аа. Онотун иэстэбиллээх буолары булар ааскыта көмөлөстөххө. Буолуо да. Махайтыр инньэ дьаһаныма. Туор бэрик сингин баа наада, толук хайан наада бул. Инньэ дьаһаныбыт. Сүһүөххэ киһи тугу туттуон сөбүй ордук? Сүһүөх ырыатыгар буоллаҕына то билигин киһи үксэ сүһүөх ырыатыгар наһаа ыалдьар дии. Особенно мин бу кэнники кэтээн көрдөхпүнэ, бука бары этэллэр мин дьүөгэлэрим да аһастаах дьон буоллахтар бэйэм курдук ээ. Ол ыалдьыбыт дьоннор бары ити ковид кэнниттэн бу маннык сүһүөх умайдар буоллулар, бу маннык истилэр эҥин диэн кэпсииллэр аһа. Бу особенно тобуктара, улахан тарбахтара эҥин олох ынырыктык ыалдьар эбит. Уонна синемактаатахтарына буоллаҕына ити ковид кэнниттэн бу ыарыйда диэн кырдьык улаханнык разрушение барар эбит. Ол иһин буолан мин анаан ити ыстатыйа тот суруйаары сылдьабын. Оттон сүһүөххэ буоллаҕына аҕа да сүһүөҕэр эмтээбэккин холобура эн буолла бу самыытыттан саҕалаан көхсөтүттэн позвоночниктан саҕалааҥҥын массажтыыгын. Вакуумнай массаж оҥороҕун. Сөп. Маннык банкалар атылланаллар ээ. Аһа, өйдөөтүн? Аһа. Ол онон маллааны маннык бастаан сиһин маннык көхсүн имэрийэҕин. Онтон үчүгэй баайа маннык туга миэхэ батуохтаахпын, аны эмульсиялаахпын. Бэйэм эмиэ оҥорбут эмульсиялаахпын. Маас курдук. Ол мааһынан мааһына туохтаан баран ол банкабын онно олордон баран дьэ онно сүүрдэбин. Аһа, сэрэнэн сүүрдэбин. Онтон буоллаан самыытыгар олох үчүгэйдик үлэлиигин. Туох баар ата, били атаххар киһиллиин бу самыыгар сылдьар буолар. Сөп. Ол самыыгар киһиллии баар буолан били этин-сиинин туох хаанын онно кыайан барбат. Үчүгэйдик витаминнэрин, били туохтарын хаанын барбат буолан үчүгэйдик били туохтарын питательнай веществолар киирэн киирбэттэр. Сүһүөххэ буллана чоҥоно киниэхэ хайаан да хаан оннук доставляйдыахтаах. Кини витаминнэрин, кини сүһүөх, сүһүөххэ наада буолар элеменнэри хаан да тиэрдиэхтээх. Ата маннык холобура ити этэн аһардым дии, холобура эмтиирбэр көмөлөһөөччүлэрим кэлэллэр диэн көмөлөһөөччүлэрим ол эйиэхэ хайдах дьоннор дуу, иччилэр дуу эбэтэр кыыллар дуу? Кинилэр миэхэ барамай курдук көстөллөр. Мохсоҕол көмөлөһөөччү миэхэ. Туора буолаары гыннаҕына кэлэн үлэлии олор уруттан да олорор эрдэхпинэ түннүкпэр кэлэн олорор буолааччы. Хаста даҕаны көрбүтүм. Ити Мохсоҕол наһаа көмөлөһөр. Ол ону мин билэбин. Уонна Мохсоҕолу кыра быраатым иитэ сылдьыбыта. Аһаа, кини чыһырдар эрэ дьэ кэлэн, кэлэн олорон аһаан барааччылар. Уонна мин бэһис кылааска Дүпсүн оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан били тойон кыыл оҕолорун ииппиппит ииппиппит онно оскуолаҕа кимнээри аҕалбыт этэ. Ону дьиэ үрдүгэр кырыыһаҕа маннык дьааһык иһигэр олороллор. Аны буоллаҕына мин кэллим эрэ дьэ чабырҕаһа түһэр этилэр. Бэһис кылааска үөрэнэбин. Ону аһатабын. Оттон атын дьоннор маннык кэлэллэр, кыргыттар киирэннэр маннык аттыгар ман аһынан аһы да көрдөөтөхтөрүнэ ылбаттар. Оттон мин кэллим эрэ сразу чабырҕаһа диэллэр. Кинилэр мин аттыбар баар буолаллар. Оччоҕо мин эрэлим улаатар, күүһүм эбиллэр. Уонна хайдах ки чэпчээн хааллаҕын, кинилэр кынаттарын курдук хайдара, кынаттарынан кынат курдук оҥостон хайдара чэпчээн хаалам наһаа. Уонна аһаа уонна буолла киһибин аһаа эмтиибин. Первый иккис стадия артрозтар, артриттар көмөлөһүөххэ сөп. Туох нөҥүө? Эрчийии көмөтүнэн. Эрчийии, массаж, упражнение көмөтүнэн. Ону холобура уһууруппа хомуйуохха сөп курдук. Хомуйуохпун сөп. Тоҕо диэргин мин эмиэ наһаа эрэйдэнэ сылдьан баран ол иһин дьарыктанабын буоллаа дии. Билигин сүүрэ сылдьабын. Тайахтана сылдьан, хобулукка үөрэлим. Тайахтанан иҥин сылдьыбытым, мигин лестницабын нэһиилэ хаамар этим, нэһиилэ түһэр этим, туохха. Онтон кэнники дьэ даа сатаам кылгаабыт курдук буолбута. Онтон дэлби дьарыктанаммын билигин туу-туу диэххэ айылҕабар эрэ махтанабын мин. Үчүгэйдик сылдьабын. Ол ньымабын ньыманнан холобура мин дьарыктанар ньымабын дьоҥҥо үөрэтиэхпин баҕарабын. Испэр баар аһа. Олох наһаа туһалаах буолуо этэ элбэх киһиэхэ. Элбэх киһиэхэ туһалаах буолуо. Бу холобура ити реабилитационный центрга иһин дьоннор киирэн бараннар кэн маннык элбэх буоллахтарын син Дьарыктаналлар. Хаҕыстылар да барытын онно. Во-во, онно гыналлар. Ол иһин буолан хадьан бириэмэлээх кэмҥэ маннык үчүгэй баайдык дьарыктыыр киһи баар буоллаҕына, бэртин бэйэн нөҥүө аһарбыт, чахчы олох этэргэр нууччалыы эттэххэ апробациятын барбыт эрчиллиилэр буоллахтара дии. Оттон уонна оттон киһиэхэ туох диэн бэйэтигэр көмөлөһөр гына эмиэ курс курдук аһыахпын эмиэ баҕарабын. Киһи бэйэтин бэйэтин бэйэтэ Эмтэнэр курдук боростуойтан холобура. Ол онно иҥин атын ньымалар иҥин боростуой баҕайы ньымалары дьоннор билбэттэр эбит. Аһаа ол ону эмиэ үөрэтиэхпин баҕарабын, оту сатаан туһанары, туттары үөрэтиэхпин баҕарабын. Ситинник от иҥин холобура ылаллар, хомуйаллар уонна сатаан туттубаттар, сытар диэн буолар. Оннук хомуйаллар эрэ. Уонна хатар оннук тутта иликпин дииллэр. Оннук кэриэһэлли массыынанан кэриэһэллэн хомуйан баран ону үөрэтиэххэ наада до конца. Били саастаах киһи син биир оҕо курдук аһаа туох киһи дьаһайа илигинээгин сороҕор сүрэҕэлдьиирдии курдук кыаҕа да тиийбэт курдук оччо маны хаһыа да буолла иһин биир сила үөскүүр. Аһаа сила үөскүүр. Бэйэ-бэйэбиттэн көҕүтүһэн Да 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 туттан бараллар ол оннук. Аспытын көрүнүөхпүтүн наада. Аһаа. Онно манна суруйаллар ааҕа куттаналлар, арыыттан куттаналлар, сыаттан куттаналлар. Аһаа. Ынырык наадалаах астар буолла. Уонна ити быыппах, Быыппаҕы мин постоянно кыһыннары кытта эт сиир буоллахпына хайаан да быыппахтаах буолабын. Обязательно кыһыны быһа оҥоробун быыппаҕы. Бэйэм дьиэбэр тутабын. Уонна адьаха сөбүлүүбүн бэйэм. Төрүт аһым буолла. Сүһүөхтэрэ ыалдьар дьоннор быраһаакка да? Эһэтэ сүһүөхтэргэ буоллаҕына ити мин тугу Дыраһааҥка эрэ буолбакка, дыраһааҥка, конечно, үчүгэйэ. Уонна ити сибинньэм, туохтан тириитэ маннык биир сантиметр аллараа өттө ол оннук тириилэри баҕастары буһаран баран дыраһааҥканы оҥоруохха сөп или просто кыратык зельц да оҥоруохха эбэтэр быһа-быһа кыратык сиэһирдиэххэ сөп. Уонна оттон бэйэбит төрүт аспытын типа собобутун, мундубутун сиэһирдиэхпитин наада хайаан даҕаны. Саас олох туһалаах хатын уонна буоллаҕына саас өссө эрдэ ынахтар тэриллэр дии. Ол уоһахтарын мунньан кыра-кыратык кубикка оҥорон эбэтэр буолла ас астаан ону хайаан ситиэххэ наада. Оҕолорго, кырдьаҕас дьоннорго. Кырдьаҕас дьоннорго просто үчүгэй көмөлөөх. Араас витамин, микроэлемент, макроэлемент барыта баар. Уоһахха. Ол ону холобура глазунья курдук оҥорооччубун да наһаа кыратык үүттүүгүн аҥардас үүттээн баран маны буккуйан баран буһардаха бэйэтэ үллэн үчүгэй баҕайытык тахсар. Эбэтэр биир эмит сымыыты быһа улахан өлүүнү оҥорор буоллаххына хас да киһи оҥорор буол биир сымыыты эптээҕи эбэҕин уонна дэлби буккуйаҕын оччоҕуна үллэн баллан эмиэ тахсар. Кыра-кыратык сиэһиттээн элбэҕи сиэбэккин. Аһаа. Туксинан ити уруккуну өйдүүрбүт, өйдөөммүт төрүт астарбытын, дьоннорбут хайдах эмтэммиттэрин үөрэтэн туһанарбыт быдаһынарбыт буолуо этэ. Мин баҕа санаам оннук. Уонна мин саас буола ити быраатым, чэртиигэ олорор быраатым миэхэ уоһах ыытааччы. Уоһах уура сылдьаммын манна дьэ эп курдук сиибилэбитэр дьоннор кэллэхтэринэ онно күндүлүүбүн. Сыалыһар сыгырыата баар дии, молоко. Туга сперматозоид үөскүүр сименнига улахан баай. Ол буоллаҕына просто сэнии биэрэр, эр дьоннорго күүс киллэрэр. Ол ону эмиэ кыра-кыратык буһаран уура сылдьан сиэххэ сөп. Көстүбэт эйгэ диэни хайдах диибит? Это квант, квантовая. Физика, экология, квантовая биология, электромагнитное поле. Ити квантовай наука бусанан барыта физика да буоллун, биофизика да буоллун, квантовая экология да буоллун, квантовая медицина да буоллун, биология да буоллун. Билигин оннук уровеньга биһи бука бары тахсан олоробут. Аха. Айылҕабыт бэйэтэ оннук уже дьаһайда. Уларыйыы бөҕө барда. Аха. Даже туохпут водородпут структурата кытта уларыйан эрэр. Аха. Туом туойа туохтара онон эп састааба даҕаны урук оҥоһуллан хаалбыт эп састааба да уларыйыан сөп, атыннык дьайыан сөп. Уонна буоллаҕына ити олох боростуойдук эттэххэ квантовай наука оскуола оскуолаҕа эмиэ киллэриэххэ наада. Биһи учебникпытыгар олох оннук суох биологияҕа. Аха. Холобура буоллаҕына биһиги бу тыынабыт дии. Аха тыынарбытыгар буоллаҕына манна быыкайкаан туохтар бааллар фибриллы кыракый сап курдуктар бааллар. Тыынарбытыгар дыхательный органнарбытыгар. Онтон бу буоллаҕына хамсыыр вибрацията бу космос вибрациятын кытта тэҥ. Сөп. Оннук диэн суруллар эһэ. Биһиги буоллаҕына ол кыратык сэгэтэн даҕаны көрдөрбөппүт, эппэппит, науканы ситэри арыйбаппыт. Дьиҥинэн ону билэллэрэ буоллар, холобур, квантовое строение человека. Киһи этин-сиинин на квантовом уровне билэллэрэ буоллар, оҕолор даҕаны бэйэ-бэйэлэрэ атыннык сыһыаннаһыа этилэр. Тоҕо диэригин биһи быыкайка маннык электронтан, атомтан эрэ буолбакка, самый кыра частица атом диэн үөрэтэбит биһи. Аха. А самом деле холобура киһи этэ-сиинэ оннооҕор кыра частицаттан турар. Атомнааҕар миллион, биллион төгүл кыра частицаттан турар. Аха, ити мультикка көрдөрөллөр дии. Маннык турар киһи уонна быыл буолан баран сүтэн хаалар дии. Оннук курдук. Киһи быыкайкаан быыкаа частицаттан турар. Ону буоллаҕына ол частицам буолан холобура эн мин холобура таарыйдым, ону уже мин кыракый электроннар микролептоннар миэхэ хаалаллар холобура. Хас биирдии киһини кытта маннык контактастаххына син биир маннык бэйэн кваҥҥынан, кларкаларынан маннык атастаһаҕын. Син биир частицаларгынан. Очон эн холобура кынаар научный медведя холобура мин өйдүүр барда көстүбэт эйгэ. Да, да. Барда наука терминнэринэн барда инник. Оннук. Холобура биһэннэр былыргыттан билэллэр туох барыта тыыннааҕын. Уу тыыннаах, хайалар тыыннаахтар, улахан мас тыыннаах, айыы тыыппаккын, улаханнык саҥарбаккын. Атын сиргэ бардын, алааска, атын алааска бардын, улаханнык саҥарбаккын. Санаа сүдү күүстээҕин санаттылар төрүттэрим, саҥарбакка эрэ аргыый, сата буорҕаны түһэрэргэ, ыраах да сылдьан, ыҥыттарыылаах санаабынан, ыарыыны-сүтүүнү дьалбарыйар ыырдаах суоллаах эбиппин. Ыарахан түгэн буоллаҕына, ымыыларбын ыҥыран, ыҥырдыыбын санаабын, ытык ыллыкпар үктэдэбин. Онно буоллаҕына, мин саныыбын биһи билигин бу квантовайга эрэ буолбакка, микробиологическай уровеҥҥа хас биирдии киһи разбираться гыныахтаах. Тоҕо билин араан ити вирустар, бактериологическай орудиялар игин бааллар дии. Ол иһин биһи оннук уровеҥҥа үөрэтиэхтээхпит. Орто үөрэххэ хотя бы орто үөрэххэ оннуктар микробиологическай орто үөрэхтэр туохтар эрэ бааллара буоллар дии саныыбыннар. Уонна инньэ дии саныыбын, оччоҕуна буолла биһи просто үчүгэй защищенный хаус буолуо этибит. Туохтан? Араас дьайыыттан. Бити ковид кэллэ, бары куттана саһан хааллыбыт. Ону холобура оннук билэрбит эбитэ буоллар эрдэттэн биһи лабыктаны туттуу этибит. Холобура лабыктаны тоһутан аҕалан ити хаппыт мас кэбинэр буолла кини мас кэнир Ону аҕалан холобура мин ковид кэмигэр маннык улахан бааза уган бар үрдүк соҕус маһыл лабааны ылбытым Маннык ыстараҕын маны постоянно ыстара сылдьаҕын. Биир күнү быһа холобура оччоҕуна кини маннык антибиотическай веществоларын таһаарар. Сниновай кислота таһаарар оччоҕуна вирустарын, бактериялар өлөрөр. Ону туһаныахха наада. Итибит уонна ити лабыктаны, Чаагабытын иһиэтибит эрдэттэн да. Усенан чэ айылҕабытыгар олох чугаһыахпытын наада биһиги. Айылҕаттан көрдөһүүнү, итэҕэлгэ олох дьиҥнээхтик киллэриэххэ наада, киириэххэ наада. Аһаа уонна тылбыт-өспүт биһи итэҕэлбитин кытта олох сибээстээх. Саха омук муударай. Уонна кини кистэлэҥэ өссө элбэх. Өссө элбэх. Биһи кыах, киһи кыаҕа наһаа улахан. Муҥура суох. Аҥаардас бу мин быкайкаан билиилээх эрээрибин холобура да, син элбэхтик көмөлөһүөхпүн игин сөп. Усанын өссө үөрэниэххэ наада. Мин өссө үөрэниэхпин баҕарабын. Тугу эрэ олох атыннык квантовай науканнан игин Ити бэйэм маны маны ааҕа сатыыбын. Ону кимиэ ханна эрэ баран үчүгэйбат үөрэниэхпин баҕарабын. Үөрэти, ону үөрдиэххин баҕараҕын да? Да. Киһи санаатынан, салгын кутунан тугу тардан ылбыта буор кутун тулатыгар суруллан иһэрэ электромагнитнай, биологическай хонуу диэн наука этэр. Онтон биһиэхэ сахаларга сүр сүүрээнэ дэнэр. Бу сүүрээн туруктаах буоларыгар Итэҕэл уонна наука алтыһыытын дьүөрэ тутар Елизавета Кириллина тас уонна ис төрүөттээх ыарыылары халбарытар киэҥ билиитин, бары сатабылын уурар. Кини олоҕор ылбыт үөрүйэхтэрин дьоһун саастаах дьоннорго анаан эти-сиини тупсарар түмсүү тэрийэр суола арыллыа диэн бүк эрэллээхпин. Үөрэх эйгэтигэр төрдүн ахсыс сылын үлэлиир РСФСР норуот үөрэхтээһинин туйгуна, Россия Федерациятын орто профессиональнай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын Ил Дархан гранын кыайыылааҕа, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Елизавета Николаевна тускуллаах олоҕор саҥа үүнэр сардаҥа сандаарыйа тыган, айыы күүһэ арчылаатаҕа, күн күүһэ көмүскээтэҕэ буолуохтун.